Dan akhirnya di sekolah terjadilah ketidakbaikan. Oh, terbawa-bawa sampai sekolah. Terbawa-bawa sampai sekolah. Oke. Akhirnya yang dulunya kami sekelompok duduk di belakang, nyo mindah duduk di muko. Oh, rajin ya? Jadi guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyo kadang katiko bulan puaso ko adalah waktu untuk berkumpul bersama teman-teman yang tidak pernah dilakukan di hari-hari biasa. Babuko adalah tampek reuni, salah. Babuko adalah ajang. Ajang reuni yang berkemungkinan besar tidak bertemu lagi. Sampai nanti Ramadan. Sampai nanti Ramadan berikutnya. Ya, ya, ya. Dan selalu harus di momen babuko. Ndak bisa sahur basamo. Biasanya lanjut kalau kawan dakek. Oh iya. Ya. Dan itu ndak reuni dong. Itulah emang main sih, main babuko basamo sudah tu sampai sahur, habis sahur baru pulang. Ah, iya sih. Lalu sehari habis. Sudah tu malam main lo liak. Tu ndak kegiatan yang bersifat reuni. Reuni ko banyak ko, ado SD, SMP, SMA. Ado kuliah, ado kawan kelas, ado kawan geng. Kawan karajo? Ado kawan karajo. Ado kawan sobo sekomunitas? Ado. Ado kelompok kawan yang sabananyo awak ndak kawan-kawan bana, tapi paja ko kawan jo awak dan awak. Ado jo. Ado jo. Banyak grupnyo. Ya, banyak grupnyo. Co absen. Absen. Reuni paliang randah, paliang, kan ado SMP, SMA, SMP, SD gitu. Ya. Yang paliang bawah reuni ya. SD, Pak. Di luar pendidikan tu? Berarti yang duluan kenal yo? Iya. Oh, kawan dakek rumah lah. Ah, itunyo. Tetangga dakek rumah. Itu doh kelompok reuniannyo. Ado kelompoknyo. Babukonyo. Babukonyo. Di ma? Golden. Main futsal mau di Golden tu mah. Ndak, yang di itu. Muko pos, do Golden namonyo, Golden Chicken. Pos apo ko? Pos apo? Pos Indonesia, membonjol. Ado namonyo Golden. Wah, singek wak, pos tu sabalahnyo urang manjua apo, bukan sabarangnyo. Sabarangnyo ndak Garuda doh. Kok Garuda sih? Kayaknyo Garuda lah. Mana ado Golden? Soalnyo pernah caliak pesawat mendarat di situ. Ndak, kayak apo kantua Garuda gitu, ndak itu yo? Golden. Ndak, ndak, ndak. Oh, iyo tahu, di subarangnyo, di bakelokannyo. Iyo. Nah, yang di muko posnyo doh. Muko pos. Yo. Di mukonyo tu Garuda. Golden tu yang bakelok kamari tu, ah. Iyo, sikonyo. Iyo, yang pas baputa tu kan. Iyo, iyo. Situ. Oh. Tekan awak tu. Tu kawan-kawan dekat rumah. Karena murah. Bara urang pai? Itu tu balimonyo. Pokoklah inti, ah, inti. Ya. Ah, namo tampek tingga, Bu? Cendana. Cendana Friendship intinyo ko. Ya, tapi dulu kami dijuluki anjay. Oh, ah, namo grupnyo tu? 5S. Jadi ado. Ndak, sabananyo 4S. Sandro Aprilia. Bukan. Tahu S-nyo apo? S apo? Sekawan. 5S ko lima sekawan. Tapi ampek dulunyo. Ampek sekawan. Ampek sekawan. Ciek ko baru bergabung di. Oh, anggota baru. Anggota baru. New membership. New membership, tapi namonyo tetap 4S. Oke. S ko, sangko ko dari inisial namonyo. Awak kan ado SS-nyo tu. Mas si Rido kan bisa. Si Isman, si Dani kan bisa tu. Ya, 4S. Tahu, masih ingek sia urang-urang? Oh, tahu lah. Ah, hafal. Absen. Oh, absen ko? Iyolah. Isi Ian. Ian. Oki. Oki. Bir. Bir? Ah, kok Bir? Namonyo? Namonyo Bir. Bir. Namo panjang lah. Kerja. Namonyo Bir. Apo bintang, apo kok, ah. Bahasa itu namo. Namonyo Bir Aulia. Bir Aulia. Iya. Bir Aulia. Bir Aulia. Oh, Bir spasi Aulia. Iya, emang Bir namonyo. BIR. Iya. Keren. Samo si Ipang sih deh. Ipang. Dek, namonyo Ivan. Kan biasonyo. Oke. Spesifik. Spesifik. Si, ya tadi pertamo? Si Ian. Ian, apo kehebatannyo di, oke. Perannya ya. Perannya. Perannya nyo adalah bocah kaya yang ingin keren. Oh, ado lebih kayo daripado Bung di situ. Karena amaknyo karajo di Amerika. Wis, langsung turun Bung stek dah, ya, Amerika. Oke, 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 oke. Si Oki. Oki. Follower. Oh, pengikut. Pengikutnya. Iyo, saya aman. Tidak memberi apapun, maksudnya kayak Di ma ado urang, di situ ado den. Ya, tidak berpendapat, tidak resek, tidak apa. I'm just following. The watcher. The watcher. The listener. Iya. Watcher and listener. Iya. Laughing one lie only. Sekali-sekali. Ya. Si Bir. Bir ko adalah keset. Oh. Joker. The Joker. The Joker. Yang akan memancing kelucu-lucuan di tongkrongan. Kelucuan. Sip, sip, sip. Karena inyo adalah, inyo tu tipikalnyo kalau di kini yo, tu kayak Regen. Oh, iya. Responnyo marah. Responnyo, yo pokoknyo apo sih diajar ka paja ko pasti akan membuat tawa. Kelucuan, ya. Oke, oke, oke. Bagus, bagus. Tuh. Ipang ko the premans. Oke. Siap, siap, siap. Preman ko batehnyo di buliah carito ndak batas aponyo? Yo, kalau di masa itu, alkoholik, Oke, oke. pencabutan, Oh, ya. Gitu-gitulah. Kenakalan remaja. Kenakalan remaja. Di usia itu. Di usia itu. Oke. Bung? Supplier. Tampaners. The face. Wes. Awak tu icon. Oke. Awak the leader. Wes, oke, oke, mantap. Utak apo yo? Utak penggeraknyo sih. Oh, tapi seumuran sadonyo? Oh, atau beda-beda? Yang seumuran tu batigonyo, awak, Oki, Ipang. Ya. Yang duo lai ko di bawah awak kami setahun. Oh, berarti iyo masih Masih rentetannyo seangkatan. Apo, beda-beda. Nyo kelas 2, awak kelas 3. Itu sajo. Oke, oke, oke. Dan itu tu dulu terbentuk ya karena Tapi bauda-uda lo, bah, sabuik namo. Babang tapi bawaang. Oke, paham. Tongkrongan asik. Ang bawa bang gitu. Ah, itu dia. Oke, bagus. Ini tetap abang tapi ado angnyo di muko. Oh, oke. Mantap, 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 mantap. Itu tuh berawal dari ngeband dulu. Oh, anggota band dulu, main band dulu. Iyo, dan rumah kami dakek rumah wak. Yo. Di muko rumah wak tu si Ian. Yo. Sabalah beda ciek rumah tu rumah si Bir. Yo. Sabalah rumah tu rumah si Oki. Oh, ah, oke. Ipang yang agak jauah rumahnyo. Oke, paham, paham. Berarti kan yang ada lima, kelimonyo new member. Empat dan lima. Yo, tu. 4 plus 1. Ipang ko kayak yang preman kan? Ya. Kayak aku menyudahi dunia kelamku, aku akan memulai hidup baru dengan ya gitu kelompok kalian. Oh. Oke, oke. Dan dulu tuh ada studio band di belakang rumah kami. Di mana tuh? Ada dulu. Belakang rumah ada. Belakang rumah Bung mana? Iya. Ndak belakang rumah mana doh. Iya, maksudnya di area belakang tu lah. Area belakang. Oh, ndak pada jauh lah doh. Jadi awal-awal SMP tu tahu, SMP sih. Oh, iya, nah, Bung kan baru tinggal. Ya, ya, ya. Yo, ah. Maksudnya baru tinggal di situ, ndak orang yang dari dulu tu lah ada di situ doh, ya. Baru menetap di Cendana kan SMP baru. Oke. Tu ada band, tu masih tu tak tak ngeng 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 ngeng. Ya, ya. Si Ipang ko jago main gitar. Oh, tuna ni nuti tuti tu, tuna ni nuti tuti. Nyo keturunan musisi ko ah. Sado keluarganyo hebat musician. Oh, apanyo? Apanyo, adik-adiknyo Michael Jackson. Adiknyo Billy Joe Armstrong. Abang-abangnyo hebat main gitar. Pokoknyo emang keluarga musisi. Oke, siap. Direkrut lah nyo karena nyo jago. Jago. Oke, bergabung lah di tongkrongan. Lalu di tongkrongan dan baru menemukan passion masing-masing. Oh, kayaknya wak di drum lah. Wak bisa di drum gitu. Oh, itu masa pencarian berarti. Masa pencarian. Siap, siap. Dan yang vokalis si? Si Ian. Oke. Karena nyo the supplier. Oh, siap. Oh, iya. Nyo bisa bahasa Inggris. Ndak aja sih. The supplier. Supplier sih ya. Oh, udah. Jadi angkeknyo harus di muko lah. Nyo PD-nyo tinggi loh. Oh ya, nyo modal itu sih tuh. Nah, ya. Nyanyi kan ndak terlalu penting bana dulu. Nah. Siap, siap, siap. Menarik, menarik, menarik. Nah, geng tu berkumpul lah babuko puasonyo di Berkumpul di Golden. Oh, Golden. Oke. Ingek bana ayamnyo dulu tuh ayam I'm sorry. Apa namanya? Ayam fillet ko ah. Iya, ndak batulang doh. Iya, ayam fillet ndak batulang, nasi, dan itu Saingek wak, yo, entah 15 ribu, entah 20 tu. Jadi masih terjangkau. Terjangkau lah untuk anak-anak. Ya, berarti di SMP kan lah kelompok SMP tu kan. Dan ndak tahu ko carito, wak pernah carito atau ndak? Yang kelompok FC-nyo di pesantren Ramadan itulah. Oh, oke, oke. Si Casanova, yo. Casanova. Siap. Aku malu, ya. Iya, geng Casanova. Tapi faktanya gitu, tanyolah Bung kawan-kawan, kawan-kawan pesantren. Iya. Ndak, awak percayo sih lah. Nah, itu. Mana, mana. Casanovanya itu. Jadi kami itu datang, kan rumahnya dakek masajik sadonyo kan. Datang kan paling mepet. Oh, iya. Datang paling mepet, paling the power so. Dan manga wak kecekan si Ian ko yang show, karena nyo sado tren tu nyo ikuik tadi dulu, Bung. Shuffle dance. Bukan, tren-tren kekerenan. Oh, baju. Rambuik basadah. Ya. Nyo ikuik. Weh. Rambuik basambuang. Ko yang Nah, tu keren di Bung. Queen. Hah? Tu keren di Bung tu. Eh, keren, Bang. Koin-koin yang di daguak tu. Dasi-dasi, kan? Iya, doci, doci. Ndak. Ndak. Rambuik basadah. Ko levelnyo lah emo ko yo? Yo, oke. Mato bacalak. Rambuik basambuang. Yo, mato bacalak ndak jo doh? Mato bacalak. Ha. Sarawa. Tindik magnet, tindik magnet. Tindik magnet. Ah, tahu awak mah? Tindik lidah. Asli palsu? Asli. Oh, tu lah babayo sih. Yo. Jadi sado tu lah nyo cuboan. Oh. Cuman kami tahu itu tidak cocok dengan dia. Ya. Ado urang yang tidak keren dengan melakukan itu. Yo, adonyo keren biaso se keren yo. Yo, yo. Nah, itulah rambuik-rambuik babigen. Pokoknyo sado level standar hits pada di tahun tu mah nyo ado dan mencoba. Siap, tabayang, Wak. Ya, nah. Banyak. Kini masih ngumpul, kalau misalnyo dalam kondisi pulang, bukber wak bisa lah gitu. Karena lah mencar, si Ian tu di Jakarta, tapi di Tangerang situ lah. Oh, ndak tinggal serumah. Mana siap, misalnya, ado momennya ketika Bung pulang, Bung ndak pernah pulang puaso dah ya? Ndak. Oh, iya. Maso tu habis ketiko SMA. Kuliah kayaknya. Kuliah lah, ndak. Kuliah lah mencar bana. Yo, yo. Karena urang tu si Bir baliak ka Palembang. Ya. Si Ipang dengan dunia musisinyo. Ya. Oh, Ipang tetap musisinyo jadi kini lah? Nyo naik SMK 7 nyo jadinyo. Oh, berarti kini musisinyo? Tahu ndak informasi kini? Kini nyo karyawan biasa. Oh, oke. Di ma nyo? Di Padang. Oh, sangko di Jakarta. Ndak, ndak. Kan bisa awak ambiak, "Oi, main gitaris jadian lah," gitu. Tapi nyo jago, jago. Ya, ndak ado. Kan bisa tuna ni, dulu ni, dulu ni, gitu. Yang majan, Pak, Nothing Else Matter inyo mah, ya. Oh. Dung, deng, dung, teng, deng, deng. Kan pakai melodik-melodik yang Iya, iya. Twing, twing. Nah, siap. Si Oki tu di Kerinci, pokoknyo lah mencar. Jadi pas kuliah tu lah mencar sadonyo, jadi ndak mencar dan pindah rumah rato-rato. Jadi lah, oh, ya udahlah. Ending of the friendship of Ya, 5S. 5S. 4S. Wah. Aku habis di situ. Oke, oke. Itu yang paling bawah. Itu yang paling bawah. Wak lai. Boleh. Yang paling bawah. Paling bawah. Canes. Canes. Canes adalah sumber dari segala sumber. Ya. Namo Canes ko baru sih sebenarnya, pas SMK main bola. Oke. Futsal. Tim futsal kami bantuak namonyo Canes. Walaupun sebelumnyo, dakek rumah awak tu ado, Bung pernah caliak dakek rumah awak sebelah ado lapangan raket, pernah caliak ndak? Lapangan raket? Iyo. Sebelah rumah awak. Tabayang ndak? Sebelah kiri, kanan? Ke kiri, ke rumah awak, ah. Sebelah ke rumah mah, ah, sebelah cek lai. Yang di lakek batang mangga. Ndak ngeh dah. Ah, dulu tu kayaknya lah direnovasi setelah awak kuliah kali, lupa. Dulu tu lapangan raket, namonyo PB Canes. PB, Persatuan Bulu Tangkis Canes. Yes. Nice. Ya. Dek itu tu lah mulai jarang urang situ tu, kami inisiatif lah menghidupkan nama Canes ko baliak. Jadi soccer Canes. Caniago and sekitarnya, gitu kan. Walaupun sadolah tu, kami raso tu Caniago sadolah. Heru. Heru, awak, MD, Aan, tu sia, tiko tu Bambang, si Ai, adiak awak. Sia? Epli? Epli, the Oh, outsider. Ya, outsider be. Epli, MDS outsider yo. MDS tu jatuhnyo lah level setelahnyo yo. Yo. Bukan di bawah lu. Yo, tapi pada akhirnya tergabung di Canes Squad lah. Yo, yo. Canes inti tu, saingek wak, awak, Heru, Aan, Imet. The Legend. Imet The Legend, Andri. Oh, itu foundernyo tu. Itu the foundersnyo tu. Saingek wak. Ya, ya, ya. Ya, cuman ado turunan-turunan squadnyo kan. Ya, ya, ya. Aannyo ado kawan iko, Erunyo ado kawan iko, awak ado. Kalau awak ndak sih, awak kayaknyo tagak solo player wak, gitu. Jadi lone wolf, Bu. Lone wolf sekalian-sekalian tu baru masuk lah si MDS, Ya, ya, ya. Metek Nanda. Cuma lagi deh, awak, Heru, awak, Aan. Heru, Aan, Andri tadi. Andri, Imet. Imet, Metek Nanda, MDS. Eh, itu lah. Oh. Tujuh. Cuman Andri hilang lebih awal. Karena? Karena pindah rumah. Kayaknyo dek nyo sekolah di ma, kuliah di ma, akhirnyo lah ndak sapamainan kami jadinyo doh gitu lah. Jadinyo sibuk dengan aktivitasnyo atau sekolahnyo, lupo wak. Akhirnyo yang berkonsisten tingga nan emang tingga bana tu adalah awak, Eru, Aan, MDS. MDS, Metek Nanda, The Imet. Imet. Tapi Imet, wak sabuik legend karena memang se-legend itu nyo gitu. Inyo lapeh sekolah, sekolah pelayaran ndak salah jugo tu. Oh, pelayaran. Pelayaran. Sudah tu langsung tabang ka Cino atau Uruguay. Dia ndak serius bah, ndak garawa doh. Tabang ka Cino, ndak tabang yo, berlayar. Berlayar, ya. Berlayar ka Cino. Jadi Luffy-nyo. Jadi Luffy. Oke. Luffy tu karakternyo inyo tu. Bedanyo ndak bisa panjang sajo gitu. Oke. Tinggallah kami balimo tu. Jadi kalau reuni inti urang kawan-kawan dakek tu, pasti yang balimo tu mah. Ah, oh, berarti samo limo yo? Iya, anggaplah limo deh. Iya, iya. Karena biasonyo itu-itunyo. Paling nambah-nambah tu surprising. Iya. Imet tu legend surprising yo, kayak Avatar. Di saat semua orang membutuhkannya, dia menghilang. Di saat orang tidak membutuhkannya, ah, ada. Datang lagi. Muncul, muncul Imet gitu. Tapi kehadiran Imet sangat dinanti oleh The Chanes. The Chanes. Karena setiapnyo pulang, selalu banyak cerito yang dibawanyo. Dibawanyo. Dan itu biaso terjadi di bulan puaso. Imet pulang bulan puaso. Rato-rato bulan puasonyo berarti. Iya. Selesai berlayarnyo ya. Dan kalau misalnyo jadwalnyo pas yo. Jadi kalau misalnyo mereka, kan nyo turun kapa tu, misalnyo per 4 bulan, 4 bulan lah tamakan bulan puaso. Atau nyo ndak do lanjut selai gitu. Oh. Tapi kalau misalnyo lah salasai 4 bulan, sabulan lai urang atau 15 hari lai urang ka puaso, pa. Ah, nyo ikolah dan nyo salasai. Menepi lu, mendarat lu. Mendarat nyo dulu. Nyo tingga di Padang daratan dulu, gitu. Oke. Untuk rayo, sudah rayo tu baru nyo pikian liak untuk pai berlayar liak. Oh, emang oke. Popeye, Sailor Man. Oke. Di ma tu? Babukonyo. Ya. Kalau kan kalua jadinyo. Emang ambil aktivitas di lua. Di ma yo kami pernah babuko basamo yo? Awak pun, kami tu. Jan sampai potluck. Potluck ko di ma ko? Iyo, potluck tu kayak bung baok surang, ini surang, surang, surang tu beko bakumpul sekos. Ndak, ndak. Emang pai kalua kami. Ya. KFC ndak? Yang KFC tu ndak? Ya. Cerita bung KFC. Ndak, yang KFC tu lain tu mah. Oh, beda. Kalau yang kami tu, tunggu lu, lupo awak di ma pernah babuko, ya. Lupo. Pokoknyo, saking kami ndak peduli di ma tampeknyo, jadi di ma se bisa gitu. Oke. Awalnyo awak kan ndak setuju doh, manga lo pai buko-buko samo kadua, kayak makan di rumah se lah awak atau awak basobok liak, ndak, pai lah kalua. Kayaknyo awak arah-arah ka Taplau, ikan baka, ayam baka nan di jalan. Nelayan. Ndak, maha tu mah. Awak takajuik. Yang dakek-dakek se Sepangaru, kalau ndak salah. Oh. Kayaknyo yo, bayangan awak yo. Nah, itu tu, badimo tu tu, yo. Masih bakumpul lah kini kalau awak pulang masih. Di channel YouTube awak kalau ndak salah ado mah, tapi untuk membership se yang Strike Auda Cangkeh tu. Pengen awak buek podcast jo anak tu, karena itu akar cikal bakal urang tahu, oh, si Erin model iko, iko aslinyo, aslinyo. Nyo terbesar dari siko. Oh, iko the people jo ko, ah, gitu. Oh, kalau bung masih ado yang bertahan ya, awak ndak ado samo sakali doh. Masih bertahan doh lah nyo. Lah mencar bana, pokoknyo saingek awak kuliah atau akhir-akhir SMA kelas 3 tu, tu lah sabana lah sibuk surang-surang sajo tu. Karena kami pribumi, ya, itu, ah. Oh, mungkin. Kami Makonyo awak tu sanenek moyang sado lah, mungkin di situ lah. Cuman lah tabeda jauah-jauah kan jadinyo. Kami tetap berada di tampek yang samo. Kalau ditarik-tarik masih hubungan sanak. Masih sih, Heru sih main bosiaan, sanak aja, sanak, oh, sanak aja. Kalau awak, awak basanak jo Aan, cuman awak ndak ado imbonyo sanak ado, gitu kan. Heru imbau Aan sanak, Aan imbau Heru bako. Oh, karena emang bako. Iyo. Etongan, iyo, aturannyo model tu lah, awak. Aan pun sebenarnyo jatuahnyo di awak, pangkek Aan tu mamak di awak, bah. Oke. Secara pangkek yo. Iya, iya. Pangkek awak nakannyo mamak, tapi kan secara pertemanan, dah ado doa dia kan. Iya, iya, iya. Nah, dan Bung masih kental lo dengan tradisi Minang-Minangan ya. Masih tradisi dengan, oh iyo itu, iyo. Iya, iya, karena pribumi tadi, aduh, nampak garis, oh, kok mamaknyo nampak. Iya. Awak nanti limo urang ko beda karakter dan fungsinyo. Ah, oke, model awak tadi. Apo? Oh, iyo, oke. Perannyo Heru. Agiah awak situasi, awak jalehan perannyo. Situasinyo ingin pai mandi ka GOR Haji Agus Salim. Oke, berenang ka GOR Haji Agus Salim. Ya. Sia tanyo? Heru. Heru. Heru urang yang kalau pai kalua tu, yo, ayo. Nah, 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 ayolah. Si yakin tapi ragu tapi berani. Ah, butuh pertimbangan. Butuh pertimbangan. Oke. Aan. Aan. Si lazy people. Oke. Malele manga tangah iya salah. Pokoknya kegiatan yang tidak ado, misalnya kayak effort lebih. Effort lebih kecuali main bola, pai kama nongkrong atau baa tu masih. Kalau ado effort lebih tu pai kama-kama tu yang bisa dilakukan di sekitar. Iyolah, malele ko. Oke. Iyo. MDS. Panamuah. Nyo, pelah, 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 yo, pelah, pelah, pelah. Si rumah, si rumah, nyo have fun se urang sadolah. Oke, the following ya. The following. Imet. Mamat. Imet, Metek Nanda. Metek Nanda. Metek Nanda the, yo following juo, tapi lebih kayak, mah tu, apa ya, nah? Iyolah, pai den cak ah. Atau, ndak dah, di rumah lah. Ah, itu. Karakter tongkrongan lah. Kalau awak tadi ado si suppliernyo, ado si jokernyo, ado si Karena dia kerja supplier, sadolahnyo ndak bersupplier doh. Wah, yo. Jadi kalau supplier tu ya udah sorang-sorang. Heru termasuk supplier sih, nyo lumayan bapitih dulu, jadi inyo yang acok mangaluan, mengcover. Mengcover belanjo iko, belanjo iko gitu. Ah, iko lah situasi pai ka Pariaman. Kami pernah pai ka Pariaman. Oke. Liburan. Nah. Sebenarnya banyak karakter lain lah, tapi nan balimo ko sih ado. Iya. Heru. Heru, Aan. Aan. Urang yang paling on time. Oke. Dia adalah pembangun dari semua orang-orang. Walaupun nyo lazy man. Lazy man, tapi ketika nyo lah sepakat, inyo pasti duluan. Oke. Nyo jago, nyo jagoannyo Heru. Kan udah dakek-dakek kan? Dakek kan? Jagoan Heru. Heru the preparing man. Oke. Nyo siap sadolah, nyo bok iko, bok iko sadolah, sampai bok lotion-lotion ndak penting yang menurut Oh, iya, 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 sunblock dan apa-apa. Iya, Casanova. Perawatan diri. Oke. Apa. Yo pitih lanjo, iya, baju ganti, sakolor ganti, preparing. Oh, prepare lah pokoknya ya. Preparing. Sabun mandi, kita Ya, pokoknya apapun caranya preparing. Oke. Jago awak. Ya. Then not. They don't. They not. Awak lanjut, ah. Awak sambil lo. Oke. The one who don't care about anything. Oke. Jago lah, apa lah nak. Ha? Dulu nak, biar duduk siko tu dah. Capek lah, takalok je baru lebar, kan. Oke. Lah menunggu lah. Oh, tu dari dulu berarti ya? Iyo. Oke. They don't care. Yalah, yalah, sampai lah tajago. Ah, nampak baju dia pakai, pakai si baju kunio kusuik, baju dia sarawa, apo lah, bodoh amat pakai lah. Tu, bawa piti, bara ado piti, ah, salamaik rumah lah. Oke. Yo. They don't care about us. The survivor. The survivor. Karena awak percaya di ma ubi dipijak, di situ bisa makan. Oke. Oke. Sia lai habis tu, the MDS. The MDS. Ah, the MDS ko, deh, buang-buang waktu. Oh, tibo ka rumah tu kayak, "Oh, capek lah, tunggu lu, den, lu, napo lah doh tu, kada." Kami datang ka sasak doh lah, tinggal sini lah, lemah dia salah. "Tunggu dulu, den, napo cik lu, makan napo cik lu, ah." Jadi nyo terlalu banyak hal yang menjadi nyo tu lamo manunggunyo. Ado beberapa kegiatan wak dulu tu The wasting time. Yang akhirnyo sengajo wak tinggaan gara-gara, "Ah, lamo jo ko mah, pai se lah, biko nyusul lah ko, jo Bonda mah," gitu. Oke. De, sia lai? Metek, Metek. Ikuik gitu yo. Metek ndak ikuik doh, karena itu. Ikuik nak, eh, maleh lah, Priam, Imet? Sekolah. Imet sudah berlayar. Oh, sudah berlayar. Berarti limo ko yo. Yo. Oke, oke, oke. Ah, itu planning, itu tipikal urang itu. Sampai di Pariaman yo, belanjo-belanjo, main-main, dan foto-foto, dan lain-lain lah. Ah, iya sih. They don't care about us tu tetap awak. Level selanjutnya. Berarti pendidikan lah ya berarti ya. Oke, pendidikan. Wak potong se lah. Dari SD, SMP, SMA yang ma yang lebih intens dan lebih memorable mungkin? Ko main capek sia. Ya. SD, wak pernah babuko basamo. Dan katiko babuko basamo tu, mode urang asiang. Alah bayo, awak maraso awak anak ketek, basobok anak ketek, tapi muko lah apak lah gadang doh lah. Dan ado beberapa kawan-kawan tu yang SD paja ko mode ko nak, kini lah sama darah. Alah, Akan kubunuh dia. Sasuke lah. Oke. Akan kuhancurkan semuanya lah. Barin ang apo, barin. Bako mereka macam apo. Dan kalau awak maraso pribadi wak tetap sebagai pribadi waktu wak SD gitu ah. Bu menempatkan diri balik ke SD. Dan awak maraso tu wak memang kayak si anak SD yang awak dulu tu. Jadi wak kalau orang ado kawan yang ngecek, "Ah, nak berubah perangai nak." Yo, ndak tahu yo, kayaknya kedewasaan ko stuck deh den lah gitu. Sampai kelas 6 den kayaknya yo mulai apo jo gitu. Perangai jo kawan, manggalak-galak itu tu lah keluar aja. Beberapa kawan-kawan berubah yang mulai itu Sasuke. Casanova, Sasuke. Imet termasuk yang berubah mah. Oke. Imet SD tu nyo agak kalem. Oh, kebalikan. Kebalikannyo, kalem dan kayak ndak terlalu baa-baa lah gitu. Dulu nyo SD udah gak? Ayo, SD nyo kayak ndak yang segitu aktif doh gitu. Tapi lamo kelamaan nyo mulai menemukan jati dirinyo sampai jadi pelaut ko nyo. Makonyo, Wak, Iya, iya, iya. Laut adalah teman. Laut adalah teman. Tu, ya itu, pernah basobok yang kayak jadinyo babuko dan cringe. Kalau yang kawan-kawan, kawan-kawan. Maksudnya yang udah lah kenal nak, Mota. Yang kayak dulu, "Ang baa apo?" Eh, masih pandiam paja ko mah, masih apo mah. Oke. Obrolan pun agak bingung jadi kan. Jadi kayak lebih basobok. Nyo kawan lamo awak, tapi ketika basobok tu, awak membahas sesuatu yang ndak bisa merecall zaman-zaman dulu tu. Oke. Terus keteknyo kayak, "Oh, neng yang dulu ang gulu karet ang tempel ka si rabuik si, Ya, ya, ya. si Zul tu po ko." Ya, itu juga. Jadinyo Habis, ya. Saling bacarito itu. Bung, SD ado? SD ndak, karena awak baru setahun di Padang ya kan. Lanjut SMP. SMP. SMP ado? SMP ado. Ha. Menarik. SMP wak tu adalah iko SMP ketiko alah tamat SMP, jadi alumni SMP. Oh, semua angkatan. Eh, semua kelas berarti satu angkatan tu. Oh. Satu angkatan tu semua kelas karena pembina OSIS wak, eh, pembina OSIS, ketua OSIS wak waktu tu, inyo lah yang mendeklar, "Ayo, wak, Seangkatan lah. Seangkatan lah. Buka bersama. Buka bersama di sekolah." Di sekolah. Kami datang, pos segala macam, "Weh, bro, bro, bro." Tapi yang kami lupo adalah alun bali pabuko. Jadi kumpul rami-rami. Kumpul rami-rami. Ndak ado meja, ndak ado. Ado di kelas, di taman sekolah tu sih, nyo. Emang muek seangkatan di SMP 2. Kan ado lapangan. Oh, iyo. Jadi bakumpul model tu, saya motor tu ndak ado kayak, "Ah, amak anak gini kau," gitu kan. Iyo lah, jam 6 lah kalam tu baru yang, "Ah, bukan ah." "Oh, iyo nak," aja. Oh, lah pantang. Langsung nyumbang, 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 baru bali. Akhirnyo, karno tu talambek, balinyo lah last minute. Ado surang yang bawa gulo-gulo padeh-padeh gitu ah. Hak. Ndak hak doh, gulo-gulo yang asam. Yang rambut-rambut jabrik. Oh, iyo, tahu, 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 tahu. Den ado gulo-gulo ah. Iko siap buko lo deh. Oke, yo itu. Tu marokok. Ndak ado. Aia ndak ado, makanan tak ado. Kami datang dengan hype. Dengan hype ingin berjumpa kawan lama saja. Berjumpa kawan lama. Ndak peduli makan apo doh. Ndak peduli makan apo. Setelah tu baru yang makan basamo dan pun bajambah lah ya. Itu si ketua OSIS-nyo baa, ndak ado mem-preparing dan lain-lain. Kayak, "Ah, lah kumpul ko, paja ko lah kumpul, anak ko lah kumpul, saudara." Ah, lah. Oke. Ndak ado disiapkan kayak, "Oh, Makan ado dipikian doh, yo, di masa itu kan, yang penting urang tu tibo dulu, Bu. Ndak ado yang, karena kami ndak memesan tempat di satu tempat rumah makan gitu, itu perjanjiannyo di sekolah. Jadi, tanggal sagiko tibo di sekolah deh, ngumpul sadonyo sebelum. Dan ndak ado piti DP untuk bali makan. Ndak ado doh, karena di sekolah kan. Oh, ya udah. Kalau di sekolah, jadi tibo, Pak, tibo jo rombongan, Wak. Berarti ndak acara secara ofisial apo doh yo? Kayak lebih kayak ketua OSIS tu tahu, ajak kawan-kawan wak bakumpua deh, wak bakumpua deh. Bahasonyo tu bakumpua baliak dari sekolah, tapi ndak yang kayak buko bersamo yang ado di-preparing, ado orgen, ado penari latar, ado kembang api. Reuni yang akhirnya buka bersama. Ah, iya tu. Reuni terjadi di bulan Ramadan yang akhirnya buka bersama. Ya, jadi bukan buka bersama oleh sekaligus reunian, tapi reunian sekaligus buka bersama. Oke, paham, paham, paham. Itu SMP itu. Itu paling memorable. Karena sadonyo langsung berubah. Ado yang dari stylenyo, ado yang taman-taman akpol-akpol tu masih berseragam tibo. Yo. Orang-orang IPDN masih berseragam tibo, itu segala macam. Jadi kayak, "Wih, wih, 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 polisi dah." Wih, polisi dah, tentara, tentara. Eh, apa tengok gua? Padahal kawan dia kan, gitu-gitulah. Iya, iya. Yang main bola ado pakai baju seragam bola, ado nak? Agak aneh sih. Ya, misalnya, awak lolos Semen Padang, kawan, katanya, pakai baju. Kan polisi itu karena keharusannyo sih. Iyo, mah tahu pajak ko di balakang. Nggak tahu. Oh, dulu pikir orang-orang pakai baju dinas di reunian tuh kayak, "Ih, powak lah," gitu. Tapi ternyata tuh aturan nyo kama pun harus pakai itu selama nyo masuk pelatihan, baru bisa boleh pakai baju bebas gitu. Iya, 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 iya. Baju ketat-ketat tuh kan. Iya, masih baju-baju harus pakai topi lengkap, pakai sepatu lengkap. Awak pernah kecek sia dulu adik-adik di CNS ko, mah ado yang lolos polisi. Iya. Emang pakai baju itu taruih ya kan? Iya. Terus saya lihat ketat baju ang lain ang gambar sego aja. Wah, emang harus ketat segiko, Bang. Bang SMP. SMP. Ado cek momen reuni. Ya. Yang friendship become a haters. Oke. Jadi, kami kan ado babuko kelas, ado babuko geng. Geng. Eh, oh iya, buko kelas, buko geng. Kan ado buko yang kawan comot-comot, comot-comot kami terbentuk lah. Ya. Macam mana jalan dia? Kawan satu kelas. Nah. Dari kawan satu kelas ko, ado kawan akrab yang di kelas tu se. Ya, ya. Nah, ado lo kawan akrab yang ado di kawan ko ciek, kawan wak ko siko ciek, kawan wak di kelas ko ciek, kawan wak. Oke. Ya. Nah, terjadilah berbuka bersama yang ketigo tadi. Yang di yang ambiak paja ko ciek, paja ko ciek. Karena di kelas tigo tu kami kan lah mencar-mencar tu kelas tu. Tapi kami tetap ngumpul se gitu. Oke. Mengadakanlah buka bersama. Ndak ado planning apo-apo doh. Oke. Pokoknyo datang, bakumpua hari ko, wak, bakumpua di muko halte SP Sebaleh. Bawa pitih, pasti kan. Tibo situ bakumpua sadolahnyo jam 5-an tu baru tanyo, kama? Oke. Ndak tahu. Ah, yang tampek buka, ndak ado booking tampek doh. Ma ado booking tampek, ma ado ngumpuan pitih wak gini. Ya. Alah cari tampek sudah lah, yang penting wak bisa makan babuko. Dicarilah tampek, bajalan kami ke bawah. Ayam bakar, ikan bakar Sepangaru. Oke. Full booking. Nah. Pai makan rumah makan Padang, manga buko rumah makan Padang wak, cari tampek lain, ya. Yang lapau nasi mama. Ya. Ya, apapun itulah, tidak minat. Ya. Jalan taruih bawah, jalan taruih bawah, sampai tercetus ide KFC sajo lah, gitu kan. Oke. Ndak perlu booking doh lah, pasan sajo itu. Ya. Oke. Pas di jalan tu lah dietong sadolah tu, ko siko, ko siko, ko siko, siko, siko. Kami lah bawa Honda sadolah. Ya. Singkat cerita, sampai di KFC. Kami pasan makanan. Oke. Pasan makan yang katiko tu dapek CD tu. Oke, karena rami, rami yo. Iyo, karena yang mamasan kena tipu. Kan bisa pasan ciek-ciek kan, pasan ko ciek, pasan ko ciek, ciek. Nggak mau paket aja kakak, segini-gini, jadi segini gitu tuh. Oh ya udah, kalau paket, dipikir paketnya lebih murah, ternyata di paket tuh dapek CD. Oh, kecek mak, iko awak mambali CD. Pasan ciek-ciek aja lah gitu kan. Jadi mana tahu dah, akhirnya tah tigo, tah duo CD gitu tuh. Oke, karena main paket-paket tuh ya. Main paketan tuh. Jadi, untuk Krisdayanti samo katiko tu apo yo? Ahmad Dhani, Triat tah apo gitu. Ya, awak manyumbang yo untuk beli album kalian. Melalui KFC. Melalui KFC. Tu lah makan-makan lah kami. Ya. Makan-makan, makan-makan, lah bakumpua sado lain, nah. Happy, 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 happy. Takajuik kawan awak surang. Wih, astagfirullahalazim. Ya, je kan. Eh, bah, yo, je kan. Bah, je kan. Jelek urang kolek. Deh, iyo mah, deh. Ayo, apo tu, je kan? Si anu tingga. Wah, kok bisa? Kok bisa? Kok bisa? Jadi, sebelum kami berkumpul di halte. Ketika kami di halte tu, paja tu dek rumahnyo di bawah, sekalian japuik den sedih gitu kan. Di ma jadi babuko, gitu. Daripado den ka ateh lah. Japuik ang ka bawah kan. Oh, oke. Beko japuik se den gitu. Oke, gitu kan. Jo den se beko jo Honda, gitu kan. Dek pangana ndak ado, mancari-cari tu sampailah ka KFC. Sampai KFC tu ndak ado maetong urang lah deh. Oh. Makan, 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 kalualah pesan. Oh, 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 oh. Oh, ndak ado panjang urang siko dah yo, gitu kan. Disangkonyo lah ado. Oke. Anjir tadi, eh, kah, ni kah, ni kah. Ndak ado yang japuik tu, ndak ado yang kito tahu doh, gitu kan. Ma tahu dah inyo ka ikuik, gitu kan. Eh, mati lah leh, bayo deh, mati lah leh. Dan akhirnya di sekolah terjadilah ketidakbaikan. Oh, terbawa-bawa sampai sekolah. Terbawa-bawa sampai sekolah. Oke. Akhirnya yang dulunya kami sekelompok duduk di belakang, nyo mindah duduk di muko. Oh, rajin ya? Jadi guru. Oke. Rusak hubungan gara-gara lupo kawan. Mungkin di utak tu nyo kayak lah preparing, aden, wah, aden akan berbuka bersama sahabat-sahabat SMP ku. Aku wangi, so, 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 so. Aku tunggu di pinggir jalan. Tu urang kayak kecek, bah, lah tibo kawan. Beko tibo nyo, nyo japuik nyo beko. Iya. Ah, iyolah. Ni diantar ndak? Ndak, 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 aman. Beko nyo japuik mah. Ah, jam 6. Kan dulu HP ndak segitunyo doh. Ya, benar. Ya kan? Tu jam 6. Mano yo, gitu. Oh, lamo lah teh anak mudo sih. Pasti terlambek. Pasti lambek ko mah nunggu. Sa, sa, sa. Allah. Azan. Lah, azan ya. Batalan sih lu. Ado gulo-gulo padeh tadi. Eh, ya, pokoknya, la, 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 la. Oh, udah ya, Pak. Jadi, gara-gara katiko tu kami lah foto-foto. Lah foto, lah foto basamo babuko di KFC. Oke. Masuakan ka Facebook. Facebook nyo ngecek. Weh, sero lai. Oh, dari situ ketahuan. Dari situ ketahuan. Oh, lo, lo, lo. Waduh, awak sudah makan-makan. Oh, tahu, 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 tahu. Kan? Eh, alah, lupo ah, macam apa gitu. Tu memorable sih. Memorable. Detailnyo kurang lebih kayak gitu. Cuman kayaknya detailnyo akan lebih tragis. Tragis sih, karena ado yang kayak, "Ah, dia lah lai, balai jo, namo." Eh, ado pro kontra lah, ya. Tapi nyo lah apo lo mah. Tu, den japuik se yo, ba yo, gitu kan. Jauah lewat KFC apo tiko tu, Ahmad Yani. Ahmad Yani. Oh, lumayan sih. Lumayan ka Cangkeh kan. Oh lah, jauah lai jo kan. Oh, ya, Bung, tipe yang mah? Awak. It is what it is. Siapa kan? Awak the one who don't care too much about anything je kan. Pun kalau misalnya awak ditinggal nak, awak kayak paling bangsat ditinggal nak awak gitu kan. Paling tersenyum, ang yo parah tinggal den gitu. Di situ ya. It is what it is ya kan. Oke. Oh, ado lo kejadian. Mako masih kami kelompok SMP kami ko lumayan solid lah. Oke. Sampai kini-kini pun kalau ado momen bakumpul pasti bakumpul. Nah, di situ tu ado Epli. Di situ Epli bergabung. Eh, di situ Epli bergabung dan akhirnya merger sama Merger. The Chatnas FC. Iya, iya, gitu. Itulah. SMA. Nah, aku yang SMP. Oh, masih SMP. Jadi tragedinyo kayak di SMA lah, lupo. Jadi kami makan di ikan bakar, Bukber ko? Bukber. Oke, oke. Bukber di, apa namanya? Ikan bakar Separu. Ikan bakar Separu tu. Karena kondisi rami kan? Iya, iya. Kami rami kan, makan, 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 makan. Kan ado etong tu. Pokoknyo, pilihannya ayam atau ikan, Ya. tu nasi, tu sayur, tu buah. Teh manih, ya. Teh manih lah, sadolah tu. Pas makan, makan, makan model tu, ado tu nyo latak tu, dek urang pelayanan ko ciek ikan baka. Pas makan sudah lah, "Ko ang lah, ang lah, ang lah." "Ah, ko sia ko?" je kan. Nah, doh, doh, tu lah. Kalau dek awak mah, ah, rezeki awak mah, ya kan. Makanan lah, je. Iyo ko, makan se lah ko, makan lah, makan. Oke. Ni makan lo. Lagi makan, makan sudah lah. Lah salasai makan tu, lah salasai mota di lua-lua lah, pai main lah jalan mah. Oke. Pas ka rumah kami baranti di rumah Epli dulu, dakek SMP kan. Duduak, terpikirkanlah oleh dia. Apa? Lai halal awak makan tadi tu ah, gitu kan. Wah. Masalahnyo tu ndak hak awak doh. Oke. Ndak ado, cak. Paling inyo lah nyo ituang lah sadolah tu mah. Pasti tu, tu ndak rugi nyo doh. Magiah urang berbuka puasa mah. Iya. Ndak apo tu doh, ndak sebuah kejahatan tu doh. Pembenaran, Bung, ya. Ndak tu doh kan. Ndak tu ndak awak doh tu. Dia gelisah dan takuik den gitu kan. Nah, kebetulan kawan aku emang agak, bukan agak sih, emang alim. Oke. Segitunyo nyo. Gelisahnyo nak nyamannyo doh. Dan ikuik makan pas itu? Ikuik makan. Oke. Ya, ketika tu ado setan kan sebelahnyo kan. Ikuik makan yo. Sudah tu nak nyamannyo doh. Akhir tahu nak, nyo baliak ka situ liak. Malapornyo, "Bang, tadi awak babuko di siko, awak kalabihan makan ikan baka. Jadi awak kini ni awak bayia supayo awak ndak ado utang akhirat doh," kan. Nyo bayianyo. Tu nyo malapor cek awak, lah bayia je kan. Ah, bayia den jo. Oh, ayolah. This why this. Wah, tapi respect sih, respect. Respect, respect kok ya, respect bana. Alai. SMA. Bung. SMP ado ya? SMP ciek tu nyo. Dan karena sisonyo tu lebih ke kawan geng sih lah. Kawan geng pun lebih kayak, ya udahlah, di ma, ya udah. Yo, kayak bukan event bakumpul kan? Bukan. Bukan event reuni, lebih kayak, wah, pai main lah ya. Lebih ke pai main. Yo, buko di lua soal anak tu. Ya. SMA sebenarnya lebih ke itu, apa namanya? Lebih sangat flat. Karena pertama yo, Ya. Adabiah, awak tu 14 kelas. Oke. Satu kelas 40 orang. Oke. Di SMA tu pun lah 480 orang. Gitu. Tu angkatan bubar. Angkatan awak sih tu. Yo. Dibuek angkatan ndak mungkin doh. Dibuek per kelas pun tidak itu. Ndak akan kumpul sadolah. Ndak akan kumpul doh, karena SMA tu adalah fase-fase di ma mulai ado perantau-perantauan, ado yang dari Dharmasraya. Oh, iya, betul. Yang tidak berramadan di Padang. Oke. Makonyo dari kelas 1 sampai kelas 3 pun ndak ado pernah bukber kelas doh. Hanya ado bukber geng. Geng. Ya. Hanya ado bukber geng. Kelas 1 geng beda, kelas 2 geng wak beda, kelas 3 geng wak beda. Tapi kelas 3 bakumpul le nak? Ndak? Ndak, jadi awak tu. Oh, kalau sekelas di Adabiah tu, sekelas taruih sampai ke ujung. Ndak, acak kan? Acak. Makonyo satu beda, duo beda, tigo beda. Jadi wak tu kayak terlalu banyak. Oh, oke. Nyo ado kawan geng band. Yo. Ado geng cabut. Yo. Ado geng kelas seh. Yo. Banyak tu, ado geng warnet. Yo, beda-beda lah. Jadi banyak, jadi tidak terlalu memorable karena ya udah, hari ko misalnyo geng warnet, bisuak di geng band, bisuak di geng iko. Bisuak ko di geng cewek-cewek, kadang kan ado cewek-cewek tu yang terlalu bersemangat untuk iko. Yo, pengen ikuik lo nyo. Pengen ikuik lo. Paling yang memorable yo. Itu pun geng lo nyo. Masak ikan baka di rumahnyo. Masak ikan baka di rumah. Oh, iya, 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 itu tu. Barbekyuan. Iya, iya, oke. Tapi ikan baka jo ayam baka. Itu awak terjadi tu di SMK tu kayak tu. Iya, SMK kan ado euforia pai babuko yang kama, di tampek tu, ya. Iya. Pasti kayak ke rumah kawan, pai babuko atau buek sesuatu lah. Buek sesuatu, rato-rato. Iya. Jadi, janjian, kumpulan pitih. Tunggu lewat. Oh, iya, oke. Kumpulan pitih, balilah itu masak-masak tu. Jadi, masak dari jam 4, jam 5 nyo lah. Masak-masak, baka-baka. Kan baka lamo tu, segala macam. Jam babuko tu, ya udah. Makan bajambah gitu. Itu yang paling memorable ya. Dan kawan wak ko adalah anak dari tentara. Oke. Rumahnyo, Bung tahu Bank BI? BI Padang. Bank BI Padang. Yo, tahu. Di muko tu kan ado perumahan tentara tu. Hah? BI Padang, di mukonyo rumah, bukannyo itu markas yo, tampek urang baralek tu yo? Sabalahnyo markas. Ado perumahan situ tu? Ado rumah dan awak di situlah awak berbuka puasa. Berbuka puasa. Wah, anjay, seru lai. Jadi kayak, "Sia nan ka lewat kamari?" Apa kau, gitu kan? Mau berbuka? Gitu dak? Ndak segitunyo sih, tapi dan tu kayaknyo kawan wak paling, apolah ya? paling berpower. Power ko maksudnyo? Ya, karena apak tentara dan level itu lah level di rumah di situ ah. Oh, lah, ni rumahnyo se lah, tapi jalan gadang tu, yo, jadi kayak, oh, ko tinggi sih jabatannyo. Makan babungkus tu. Dan ini yang terakhir ke Sikadai lo. Nyo tinggal Jakarta. Pernah nyo ke Sikadai? Pernah Sikadai. Tu? Dia nyo sekeluarga. Nyo tanyo kan, "Di ma," wak kan Pepe namo wak. "Di ma, Pe?" "Pengen ka Sikadai tu lah." "Mampir lah," cek wak. Kebetulan wak ndak bisa nyo mampir. Oh. Dan nyo posting, "Weh, ko rekomendasi Ridho," dan lain-lain. Suruh kamari dak? Sekadar untuk cerito babuko siko ah, ya. Dan inyo tu emang anak pindahan yang dari Jakarta, jadi masih pakai lo gue, apo segala macam. SMA? SMA. Gils. Level, Pak. Wow. Segitu, bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.